Kedamtang jakong ni pai kreket homarni KAC Excise Asai kam Superintendent kapin khada teng pen arni tili por pai hini malom Lahorijan Sunday Market pen khatkhati Gotom Basti along kahumridam si kiri tarlip asai deng pon. Bangso hut kachini dona tengke Lahorijan Sunday Market pen khatkhati Gotom Basti along sitami humnia ki mi hora kulada phansi tender klang pon lo pusi berta long pon lo. Bonta palong nia dimalong penta ki ongdung asong atum kachidon dun de alam hoy ki pali ang theke klang ajok bangso dim an Excise Department atum pen adimaklong an pali damsi ahogalam radalong pen patinida. La bangso hut Excise Inspector Khana Shyam Talukdar la pen Arya sang hotum kahumridam hut haladak tebok terai arat pen danglok EJYCP KSA Anti-Corruption Youth Power of Assam Visho Hindu Parisat la pen kapre ka song atum chetong dunsi ki kroy kriang thek chepaklang dun riti. Khatkhati Gotom Basti along Anju Agarbala Hemdik Boy la pen Lahorijan Sunday Market abang Barbil Singlal atum bang hinita horakulat kang pujiadim longle kilang pon along le bangki ICDS School Mandir Highway Antado lati hadak aradatum komentu neta chidondun thek thepusi sodak pen lam chepaklang dun. News report KTV News.